Moko kwete unga li eni nyig okwer iromo tedone kit mo keken bene icelo bene imwodo li eni kodi malakwang li eni latek jo mogo nyinge latek nyinge lamola nyinge nying mukene gilwongo ni latek pi regone gilwongo ni lamola lamola en aye gitedo lakilikili ka in inyako ma pe irego yam con pe ginyomi pien giweko keroni pe gubuni pe pe iromo ciro gang eni nyanya nyanya acholi gilwongo ni nyanya wibye ka ibino kany inongo ni eni moko. Gilwongo ni moko matongo, moko kal ma col ionyo gimato kwete gibako wa ting kit kongo mo keken gitimo i kome kany eni tobine e tobine en aye jami ma waketo iye ni eni man eni gilwongo ni awal deko eni awal agwinyo. Ticce ngo eno-ni? Awal agwinyo eni ticce kimato ki kongo pole kwete ki tim pa jok ento kiketo iye bwomo ee ki ka ngat mo mutimo jami ma atata calo kir pol acholi maro onyo iye yat acholi ee ka gitimo i kom dano ka imato kwede yat mo keken acholi mato ki awal eni awal agwinyo bute. Kan ango ma tye kany dong mege? Mege ngo tye kany? Ka enoni tye, man dek ma kilwongo ni lalaa en en aya man eni kilwongo ni boo ka ingwelo iketo iye awal kwon cito eni ka obuto iye diki inongo boone mit ma eni akeyo man kilwongo ni obuga gin lwongo ni obuga coli obuga mamit eni otigo ni eni kilwongo ni otigo dir. Aya eni kilwongo ni malakwang bedo i kulu kilwongo nyinge ni gwanya ki kany doki dek ma acholi maro ma kilwongo ni oyado en aye deke en acholi lwongo ni oyado labana kul pien kiketo buto i keno ka odiko kitedo oguro maber nyime kirego woko maber kor awal kwon wek obed mamit. En aye kodi dek ma wan wacamo eno oweko komwa onongo yot two ma tek tutwal peke-ni kodi dek eni weng rom aroma ki yat i kwo pa dano Pire tek. pire tek.